Znowu zabieramy Was do podwarszawskiej miejscowości, gdzie zobaczycie pełną przemianę, jaką przeszedł dach, w którym stare poszycie ustąpiło miejsca nowemu. Oczywiście nad całością wykonania czuwał jeden z najlepszych dekarzy, Marcin Bogusz, właściciel firmy Efekt Dachy, dbając o każdy detal i najwyższe standardy realizacji. A na koniec przyjrzyjcie się efektowi finalnemu. Łaty firmy Sodra, pokryte blachodachówką modułową Como firmy Putman, okna dachowe Fakro oraz orynnowanie Ruki Sibatech tworzą harmonijną całość z bryłą dachu. Dachowe okna Fakro dodają elegancji i wpuszczają naturalne światło do wnętrz. Każdy detal, od idealnie prostolinijnych obróbek kominów po precyzyjne wykończenia, świadczy o najwyższej jakości wykonania. Co istotne, wszystkie użyte materiały dostarczyła firma VIP Dach, co gwarantuje trwałość, solidność całego pokrycia i dostarczenia go na czas.